Betul. Emang kenapa bajunya? Kata orang-orang bajunya Sintong paling bagus, Mak. Di kampung nih kagak ada yang bagus selain gue. Siapa yang mau ngalahin janda pengalaman? Yang bener, Pok. Lu kagak tahu baju gua beli di mana? Di Libanon. Libanon. Hah, nih. Hah. Nih. Noh. Pok, katanya beli Libanon. Pasti baju baru sobek. Udah ada, Pok. Aing nggak mau ngurusin baju yang robek. Aing mau ke rumah Sintong. Masya Allah, masih jebret-jebret aja. Fatime, Fat. Masya Allah, lagi ngapain tuh? Lagi ngejahit ya? Nih Pak Ustadz, saya lagi ngejahitin baju karnapale si Entong. Bagus kagak? Ya bagus itu mah. Aduh, aneh nggak nyangka ente bisa ngejahit ya. Ini nih kalau nggak bisa-bisa nih bikin apa tuh namanya payet ya. Pada mencang-mencong tuh. Musi yang jago nih. Kagak usah dipuji lagi. Lagian kalau perempuan mah kagak aneh kalau bisa jahit. Iya bener. Perempuan kudu bisa ngejahit. Bener. Tapi belum tentu juga sih. Kagak semua perempuan juga bisa jahit. Kayak Jamile, emangnya dia bisa jahit? Jamile bisa jahit? Nggak yakin ini. Jangan-jangan dia bisa itu tuh ngejahit apa layarnya perahu. Yang jarumnya segede-gede gini. Dia bisa tuh. Assalamualaikum. Ah, perahu. Waalaikumsalam. Ini nih, Fatime, waktu di kampung seberang sono, wah, juara 1 ngejahit. Saya kalau nggak percaya. Ya, Jamile. Tahu ah, Pak Ustadz, ditungguin Babe tuh di rumah. Katanya mau keliling kampung. Kok masih di sini sih? Iya. Yaudah deh, ayo duluan. Assalamualaikum. Salam. Lemes samat kalau suruh babenya. Ya, Fatime, permisi dulu ya. Terusin deh ngejahitnya. Assalamualaikum. Bang. Warga gue ini bener-bener hebat. Semuanya kreatif. Iya Pak Sabar, warga mah tergantung pimpinannya. Iya nggak? Iya Pak Ustadz. Tangan lu tuh. Barangan aja lu. Enggak Pak Sabar, kalau ngelihat si Jamile nih, ayam inget sama itu tuh, Ibu Kartini, Putri Sejati. Terus apa, Harum namanya. Pak Ustadz bisa aja. Yaudah, ya. Ayo. Emang lu doang yang mau ngejahit. Buset, ada. Itu kalau jarum kena mata, mata gua meletos. Lu mau ganti? Ganti aja mata lu, mata kebo. Buset, barangan lu kalau ngomong. Lim, asal lo tahu aja nih. Kalau sampai gue berhasil jadi penjahit, gue mau bikin samin Taylor. Lu kagak cocok bikin samin Taylor. Lu cocoknya samin tai kucing. Buset! Produksi gue bengu-bengu amat, Lim. Asem-asem lu. Sini gantian apa? Emang lu doang yang mau jahit? Sabar, ntar mulut lu gue jahit nih. Tampang lu tuh kagak ada tampang penjahit. Tampang lu tuh penjahat. Wah, emang boleh gue muka rampok? Sungguh terlalu lu. Udah beruang. Aduh. Jerasa lu. Gua tidak mau sabar. Syukurin lu, gua syukurin. Sini. Buset. Baju begini aja, baju apaan sih begini, baju apaan nih, baju apaan nih, begini, baju apaan nih? Waduh. Akhirnya nih baju selesai juga. Bajunya Entong keren banget. Jangan-jangan ini baju buat Entong ya? Hah? Waduh, Tong. Ini baju cakep amat. Mengkredit lagi. Emangnya baju siapa, Tong? Nemu di bangku, Mak. Yang di bangku ini? Ini sih Mak yang buat, bakal lu. Baju Entong? Tapi Mak rasanya kagak make payet-payet yang begitu. Cakep ya, Tong? Iya, Mak. Kilat. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Pak Ustadz. Bang. Aman. Baju lu, Tong? Iya, Pak Sabar. Bagus banget, Tong. Iya. Beli di mana, Tong? Oh, kalau ini, Entong kagak beli, dibikinin sama emak. Ini hasil jahitan emak lo, iya? Masya Allah. Itu memang bagus itu. Aduh. Fatime pinter banget ya. Cakep ya, Pak Ustadz, bajunya. Gampang, itu juga bisa jahit kayak gitu ya. Iya dia. Ini lagi nih berdua. Katanya baju karnaval Sintong bagus banget. Ah, masa gua nggak percaya? Iya. Kita lihat yuk. Yuk. Ada apa sih rame-rame? Ayo mau ke rumah si Entong, Pok. Ah, mau ngelihat baju karnavalnya. Betul. Emang kenapa bajunya? Kata orang-orang, bajunya si Entong paling bagus, Pok. Di kampung nih kagak ada yang bagus selain gue. Siapa yang mau ngalahin janda pengalaman? Yang bener, Pok. Lu kagak tahu baju gua beli di mana? Di Libanon. Libanon. Hah, nih. Hah. Nih. No. Pok, katanya beli Libanon. Pasti baju baru sobek. Udah ada, Pok. Aing nggak mau ngurusin baju yang robek. Aing mau ke rumah Sintong. Wah, bener kata orang-orang. Baju karnaval Sintong bagus. Lucu, kagak salah lihat nih gue. Saudara-saudara, ini baju ayang jahit sendiri. Ayang mah kagak jahit di mana-mana. Cakep ya? Kagak mungkin, paling juga beli di butik ya. Ya, pret utang mending kayu. Emang, yah, ya, kegeeran loh, janda 4 bulan. Sekarang kita ambil baju karnaval kita jahit sama Ibu Fatimah. Yo. Bubur sumsum jangan disekep. Assalamualaikum Fatimah yang cakep. Salam. Lim tek tek. Salim bentek. Bus. Gila. Waduh, Pok. Kentutnya mantep banget dah. Bener-bener. Harum. Ngapain lo kemari? Begini, saya tuh pengen minta tolong baju saya dijahitin sama Mpok. Dikasihin apa? Mute-mute tuh biar nambah cakep kayak bajunya Sintong. Berani bayar berapa lo? Gue suruh jahitin baju lo. Kalau masalah bayaran tenang, Pok. Tenang. Punya kagak lu? 10.000, 20, 50. Punya. Kagak perak-perak acan. Gila, Pok. Kagak ada duitnya. Iya, Pok. Ngutang dulu ke, Pok. Ketebak. Kagak ada duit ya kagak ada dijahitin tuh baju. Enak aja lo, mau gratis. Iya, tenang. Pada bawa duit kagak? Pokoknya berapa aja ya bayar, Pok. Tolong, Pok, jahitin. Bapak nih. Ini minta jahitin namanya Pok Fatimah. Iya. Minta dijahitin Fatimah? Kreatif dikit dong. Udah dong, bubar. Minta jahitin aja nggak boleh. Duit mari-mari. Min, Halim, lu ngapain di sini? Hah? Udah pergi bubar juga. Mau minta tolong jahitin. Jahitin mukanya dia, Pak Sabar. Pokoknya yang namanya agama Islam tuh ya, aturannya paling komplit. Contoh masalah berpakaian aja nih. Itu juga ada aturannya. Raden Ajeng Kartini coba lihat pakaiannya. Bagus kan? Ketutup rapet tuh yang namanya kebayanya, terus kainnya. Cuma lebih bagus lagi kalau Raden Ajeng Kartini tuh mau pakai kerudung. Waduh, indah banget dah. Kayak itu tuh anaknya Pak Sabar siapa? Nanya apa jangan ngaco lu ya kalau nanya.